Хакасияны пасха чирлерде саблапчатхан «Аяс теелбек» студияның араласчылары пу наада Ағбандағы Кадышевтің адынаң культура кінінде сан пирістіг улуғ ойын кӧзідіп, пазох ла чир-суғҷыларыбысты устарынаң хайхатханнар. «Аяс теелбек» студиязын 1995 чылда сентябрь айда Ағбанда Хакасия культуразының саблығ тоғынҷызы Фаина Ивановна Киштеева тӧстеен. Пастап «Аяс» ӧмеде 15 олған теелбек саларға ӱгренген. Сағамғы туста 65 пала чӧрче. Теелбек студиязынзар олғаннар 4 частаң алылчалар. Иң улуғлары 17 частығ оол-хыстар. Олар ӱс чара: кічіглернің, ікі ортын паза улуғлар группаларына чарылчалар. Кічіг группаа чӧрчеткен палалар сценада уғаа ачыныстығ кӧрінгеннер. Хайди олар иптіг, кӱстеніп, теелбек салғаннарын махтирға ла халча. Фаина Ивановнаның ӱгренҷілерінің кӧбізі чайаачы чолҷа парып, теелбекчінің чолын таллап алған. Оларның санындалар Анастасия Быдышева, сағам ол театрда тоғынча, ол Фаина Ивановнаның хада пірге 5 чыл тоғынып, кӧп теелбектер турғысхан. Амда ол теелбектерні кӧрігҷілерге кӧзітчелер. Радж Мандаржап паза Евгения Осипенко «Кӱн сузы» ӧменің солисттері полчалар. Наталья Киштеева Кемеровтағы университетте ӧнетін ӱгредіг алған соонаң ідӧк «Кӱн сузы» ӧменің араласчызы полча, паза Анна Казагашева Ағбандағы музыка колледжінде хореография пӧлиинде ӱгренче, паза ағаа хоза ол ідӧк «Кӱн сузы» ӧмеде араласча. Паза алынҷа Фаина Ивановнаның ікі ӱгренҷізін, Наталья Фатееваны паза Екатерина Сапогованы, таныхтирға кирек. Олар чайаачы чолларының пастағы халығларын Фаина Ивановнада пастааннар. Соонаң ӧнетін ӱгредіг Новосибирскте алғаннар, ікізі дее профессиональнай балериналар полчалар. Наталья Фатеева Новосибирсктегі паза Екатерина Сапогова Екатеринбургтағы опера паза балет театрларында солисттер полып істенчелер. Аның кӧп ӱгренҷілері Ағбандағы музыка колледжінде хореография пӧлиинде ӱгредіг алчалар паза аны тоозып, тіспен істен парчалар. Кристина Разумова Улан-Удэ городтағы искусство академиязында хореография пӧлиинде ӱгредіг алған соонаң сағамғы туста Санкт-Петербургта істен парча. Кӧп ӱгренҷілері пасха даа городтарда ӧнетін ӱгредіг алчалар, алай ба ӱгредіг алған соонаң Хакасиязар айланчалар. Паза пір ӱгренҷізі Кристина Мистрюкова Улан-Удэ городтағы искусство академиязын маңнаныстығ тоосхан соонаң чир-суунзар айланып, хынған ӱгретчізінең хада пір чыл тоғын салған. Аның холында кічіг группадағы ӱгренҷілер. «Кӧгліг питуғастар» паза «Мин сценаға сыхчам» теелбектерні хореограф Кристина Мистрюкова турғысхан. Пу ирткен сан пирістіг улуғ ойында оолағастар паза хызыҷахтар матлама тудынғаннар. орта теелбек саларға прай кӱстерін салғаннар. Улуғ сан пирістіг ойында пастағызына улуғ сценаға сыхчатхан кічіг чайаачылар паза оларнаң хада аға-ууҷалары ідӧк тың чӱрексееннер. Мин «Аяс» студияға 1 чыл чӧрдім. Фаина Ивановна ӱгредер и Майя Андреевна. Мин хынадым сегірерге. Пу йыл ол пастағы хатап сегірген, ікі танец сегір салған. «Турналар» и паза пу «Салғах». Ол наа хысхан чӧртір. А ікінҷі парғаҷаам, вот, хызыҷах. Ол ам даа кічіг. Алтынай. 4 частығ, аха, Алтынай, оглымның хызы. А ноға таңар сірер пу «Аяс» теелбек студиязын постарыңа таллап алғазар, пархаларыңа? Мында піске, кӧңнібіске кіртір, палалар парчалар, чарир чоохтирға, тадарлар. Тадарлар и Фаина Ивановна уғаа так, андағ пӧзік, это, специалист, узман чоохтирға чарир. Ол уғаа яхсы ӱгреттір. Уғаа яхсы ирт парған пу концерт. Яхсы прям кӧп танецтер, ырлар пар, да. Уғаа яхсы. Уғаа тың кӧңніме кір парған. Это ойын, хайди олар сегіргеннер, ӱнкӱленнер. Піди мин чӱреем ағырған, хаҷан ол ікі ӱнкӱге сыххан. Неделя позым ӧскем хайди чӱреем тӱклен. Аның ӱчӱн неделя сағынып, пу парғаҷаам ӱчӱн. Де, ну, меге, мин пастағы хатап андағ, ну, нимеде араластым. Тимненгеннер. Уғаа пӧзік и улуғ алғыс Фаина Ивановнаға, анаң Мария Андреевна. Мария Андреевнаға, хайди олар сымнаң сегір, это, турғыс салғаннар, вот, ӱнкӱлерді, пӧзік. Кӧңніме кір парған сояннарның, анаң пу кореец теелбектерін. Фаина Ивановна пӧзік уста. Алынҷа таныхтирға кирек, олғаннар сценада уғаа иптіг тудынчалар. «Аяс» студияның ӧмезі кӧрігҷілерні аймах чоннарның теелбектерінең таныстырған. Кӧрігҷілерге итальянецтернің, эстонецтернің, моол, хыдат, тува чоннарының теелбектерін кӧріп аларға оңдай полған. Чоохтирға кирек, Фаина Ивановна кӧрігҷілерні наа теелбектернең хаҷан даа ӧріндірче. Улуғ группадағы хызыҷахтар айдас тимненістерін устарын кӧзіткеннер. Олар кореецтернің теелбектерін матлама толдырғаннар, хызыл веерлерінең чарылчатхан чахайахтарға тӧӧй полғаннар. Олар сын профессионаллар чіли тудынғаннар. Чайаачы ӧменің репертуары чылдаң чылға хозылып ла одырча. Ирткен тусха 50-ге чағын теелбек турғызыл парған. Пу даа ирткен сан пирістіг ойында «Аяс» теелбек студияның араласчылары хакас чонның теелбектерінең аптааннар. Оларның санындалар «Абахай», «Чалбах чазыларда», «Тигір хуры», анаң даа пасха теелбектер кӧрігҷілернің кӧңнілерін кӧдіргеннер. Фаина Ивановнаның андағ хылии кічігдең салыл парған, прай итчеткен киреен чалтырамайдарға. Чиит туста ол Ағбандағы музыка училищезінде хореография пӧлиинде ӱгредіг алчатханда, 7 чыл «Кӱн чахайағы» ӧмезер чӧріп, аның солизі полған. Паза 3 чыл «Кӱн чахайағы» ӧмеде устағҷы полып, программаны хатап наа чіли айландырған. 1991 чылда Кемеровтағы культура институдын тоозып, ол Хакасиязар айланған. Амға теере ол хынған киреенең айғазып, тӱзімніг істен парча. Аның прай чуртазы теелбектең палғалыс парған. Кӧп ӱгренҷілері колледжтер, институттар паза университеттер тоозып, аймах тоғыстарда істенчелер. Теелбек оларның чуртастарынаң пик палғалыс парған. Ӱгретчілерін Фаина Ивановнаны олар ундубинчалар, оңдай ла полза, тоғазыға кил парчалар. Постарының палаларын, чиеннерін, туңмаларын пӧзік устығ чайаачызар ағылып, чуртастарын теелбектең палғалыстырчалар. Фаина Ивановна минің пастағым ӱгретчі полған. Ол мині ӱгрет салған хайди тигі плясать саларға. Вот, а минің чиенім пеер чӧрче. Аннаңар пеер килгебіс. И Фаина Ивановна хада, ну, ӱр тоғаспаабыс. Аннаңар ӧріністіг кӧрерге андағ концерт. Чӱреем толдыра, улуғ тоғыс полған Фаина Ивановнаның, чтобы мындағ концерт тимнирге. Фаина Ивановнаға улуғ алғыс, пик хазых поларға. Студиязын тоғынған, чтобы ӧскен. Мин ӱгретчі полчам школада. А теелбек сірерге чуртазыңарда хабасча ба? Я, тоже палалардаң хада мин теелбектер турғысчам школада. Фаина Ивановнаға улуғ алғыс. Молодец, что андағ концерттер кӧзітче, минің чӱрееме най тыңчатхан. Племянницам пастағы чыл чӧрче, но уже позын мағат тутхан сценада. Пос тутхан, первый раз концерт кӧріп алып, кӧңніме кіргенде, паламны пеер ох ағылыпчам. Фаина Ивановнаға пирерчем. Племянницама тоже най тың нравится. Занятиеларын пірдее иртірбинче, я, сағынчам, ол Фаина Ивановнаның ох сылтаанда. Най чахсы, харах чазым ағырып киліскен, най тың поғдархапчам хакас чонына, что андағ концерттер пар пістің, андағ ӱгретчі пар, улуғ алғыс. И палалар олаңай пос тустарын иртірбин, чӧрчелер, постарын кӧдірчелер, нименең дее аймасчалар. Пар хайдар ӧзерге палаларға, хайдар чӧрерге олар. Нидерланды, Голландия, Дания, Бельгия, Германия, Швеция, Тайвань паза ікі хати Стамбулда полып, чалтырама устарынаң хырых узарындағы кӧрігҷілерні хайхатханнар. Чоохтирға кирек, Россияның прай даа улуғ городтарында полып, олар айдас чидіглерге читіп, устарын кӧзітчелер. Чоохтирға кирек, прай ла ниме дее чахсы киліспинче. Олох сан пирістегі ойын нооза, чӱрексіністер андағох улуғ полғаннар. Че прайзы кӱстенгеннер кеен тудынарға. «Айас» теелбек студияның араласчылары аймах синде иртірілчеткен марығларда тӧреміл аралазып, устарын кӧзідіп, чиңістерге читчелер. «Айастың» халғанҷы чидіглерінеңер чоох апарза, олар 11-ҷі чоннар аразындағы марығ-фестивальда аралазып, хайзы ирткен Казахстанда, Астана городта, пастағы степеньніг лауреат атха турысхан улуғларның группазы. Ортын группадағылар, тізең, ікінҷі степеньніг лауреаттар пол парғаннар. 2 чыл мының алнында Сочиде ирткен 10-ҷы чоннар аразындағы фестиваль-марығда «Айас» ӧме лауреат атха турысхан. Амды «Айас» ӧменің олғаннары Санкт-Петербургта иртер «Таланттар салюты» фестиваль-марығның суперфиналында аралазарлар. Олар «Абахай» теелбекті кӧзідерлер. Пӧзік устығ, пай опыттығ ӱгретчізер іҷе-пабалар ідӧк палаларын хынып ағылчалар. «Айас» студияза минің чӧрче хызым, Аня Карачакова, ағаа 10 час толған, паза минің харындазымның хызыҷағы Вика Чылтыңмашева, ағаа ідӧк 10 час. А минің кӧңнім андағ полған, мин аны ағыл салғам пеер, ниме, чӧргебіс, чӧргебіс. Ағаа позының кӧңніне кірче ол, ниме, чӧрерге пеер. Пірееде пол парча, ниме, хайдағ-да тустарда майых парчатханға тӧӧй. Аны кӧмес хатығлағларбыс, аны хатап чӧрче. Я, минің хызым 4 частаң ала чӧр пари. Пӱӱлде алтынҷы чылы. И чылза піс піди концерттерге, ойыннарын кӧрерге кил парчабыс. И мин таныхтирға сағынчам, оның, ну, хызымның хоостыра кӧрзе, я, аның узы чылдаң чылға, ниме, тапталча, меге пілдірче, ол сині кӧдірілче же. Андағох синде полған. Ам піди кӧрзе, ниме, улуғ группаларын кӧрзе, улуғ частығ хызыҷағастарны хайди теелбектенчең. Анда уже тирзің, ниме, олар профессиональный теелбекчілер же, оларның, ниме, устары уже пӧзік синде. Ниме, мин сағынчам, олар мындағ Россия синіндегі, ниме, синінде теелбектенчелер. 2015 чылда олар Сочизе чӧргеннер, піс хада чӧргебіс. Анда олар пастағы степеньнің лауреаттары пол парғаннар. Таныхтирға кирек, анда пасха-пасха городтарның, ниме, ансамбльлер, ну, ӧмелер кӧп полған. И оларның аразында, мин сағынчам, олар уғаа чахсы постарын кӧзіткеннер. Оларға чылығ удурлааннар, анда ая матап сапханнар. А пу чыл олар, ниме, Казахстанда чӧргеннер, Астана городсар. Но анда даа мин хада чӧрбеем, мин пістің ууҷабыс хада чӧрген. Кем, Анянаң хада. Но ол ідӧк чоохтаан, ол даа уғаа мағат анда удурлааннар. Ниме. Ортын частығлар олар ікінҷі степеньнің лауреаттары пол парғаннар, а ол улуғ частығлары, ниме, пастағы степеньнің. Фаина Ивановнаның пу хозымы пілдістіг уғаа улуғ, аның сылтаанда пістің вот пу студия андағ чидіглерге читче. Минің кӧңніме кірче ол хайди ӱгретче оларны. Полған движениені, я, ниме, таптирға, таптирға. Анаң ол тіпче ещё оларны ӱгретче, ниме, сценада, ниме, теелбектенчетсе, ниме, кӱлінерге сыбыра. И ол сценада турыстығ тудынарға ӱгретче. Я, и анзы мин сағынчам, аның хызыҷағастарға, аның андағы, ниме, чолларын толдырарға кирек полар. Чон алнында хайди постарын тудынарға же, и, ниме, туртухпасха, ниме, чоох тударға, я. Фаина Ивановнаның холындағы ӱгренҷілері ідӧк устарын, прай кӱстерін салып таптапчалар. «Аяс» студияза 4 частаң чӧрчем. Телбек саларға хынчам. Кӧңніме кірче. Фаина Ивановна мағат ӱгретче. Піс аны улуғлапчабыс, ағаа хынчабыс. Ӧӧрелерім Юля, Даша, Аима. Піс прайзыбыс 4 частаң студиязар чӧрчебіс. Піске мында чахсы, піс кӧп марығларда араласчабыс, чиңістер алчабыс. «Абахай» телбектің солизі Аяна Канзычакова, улуғлар группазы толдырча, телбекті турғысхан Фаина Киштеева. Ідӧк хакас олғаннар «Щелкунчик» балеттең алылған «Па-де-труа» телбекті толдырғаннар. Солисттер Семён Кляшев, Настя Тоскаракова паза Вика Араштаева кӧрігҷілерге устарын уғаа чапсых кӧзіткеннер. Кӧрігҷілерде полған на номер соонаң кічіг чайаачыларға хазыр ая сабыстарын читіргеннер. Фаина Ивановна Киштеева ӱгренҷілернің іҷе-пабалары, ағаа-ууҷалары чахсы костюмнар, номерлерге тігерге, ар-пеер чорыхтарға сығарға ахчанаң даа чахсы хабасчалар. Олар анаң хададаң хада полчалар. Ахчанаң устағ-пастағдағылар паза идінҷектер дее оларға пірдее хабаспинчалар. Минің пар хачахтарым ӱзерін пеер чӧрчелер, аннаңар піс пеер пу концерттерге улуғ ындағ настроениемен, мағат настроениемен пеер кирчебіс. Минің мында амды парчан семьям. Оолғы мында, аның ол кічіҷек оолғы мында, улуғы мында сценада танцевать полча, ипчізінің хада мында. Піс парчан, минің семьям парчан мында, минің хызым мында, и кічіг хызым минің мында тоже парчан семьям, даже кічіҷек палам олар тоже пеер килгеннер. Потому что оларның ікі хызыҷах мында сценада танцевать полчалар. Аннаңар піс оларның концерттерін піди пропускать полбинчабыс. Ну, ещё мин сағынчам чоохтап пирерге, что Сочизе мин оларнаң хада чӧргем чайғызын. И пу часхызын, каникулда мин оларнаң хада чӧргем, Астана, Казахстанзар алдыра парғам, потому что іҷе-пабалар мині сурапчалар, чтоб оларнаң хада пар килерге, ӱзерін кӧрерге. Так что мин оларнаң хада не только концерттерде чӧрчем, и оларнаң хада ещё и путешествовать полчам. Но анзы уғаа чахсы, я, піди сірер хабасчатханнарың, а пӱӱн че пу олар устарын хайди кӧзіттілер, кӧрігҷі полып кӧріпче, кӧңнілерің толдыр полдар ба? Ой, не то что кӧңнімні толдырып алғам, мин ещё кічіҷек ылғап алғам мында. Палаларымны кӧрзе, минің харах чазым всё время сыхча піди. Аннаңар всё время меге, палалар меге кӱлчелер: «Мама, син пазох лагерьге парирзың». Вот піди кӧрзем, и ханҷа чӧрчем я уже пу ансамбльзер, ханҷа концерттер оларда полғам. И сағынчам, что как пастағызын кӧрчем оларның концертін. Фаина Ивановна, мин аны мағат таныпчам. И аның вот коллектив, аның ансамблі, и позы Фаина Ивановна меге уғаа кӧңніме кірче. Аннаңар мин Илонаны пеер алып килгем, хотя ағаа 4 час полған. А мағаа уже ол алты класста ӱгренче. Анаң ікінҷі хызыҷағымны тоже 4 час тол парғанда, тоже син паразың ба танцевать поларға, парам тіпче. Анаң мин аны тоже алып килгем. И вот олар 4 частаң сығара, уже ам алты класста, ханҷа час уже, 13 час уже. И вот мин оларнаң хада чӧрчем. Ну, конечно, Фаина Ивановна очень, что вот меге нравится мында ол и позы Фаина Ивановна, и вот, и аның коллективі. Пай піліс Тілбестіг ӱгретчі чоныбыстың культуразын тилідеріне улуғ хозым итче. Фаина Ивановнаның прай алнындағы пӧгіннері «Аяс» теелбек студиянаң палғалыстығ. Ӧӧн чайаачы пӧгіннерінің пірсі. Улуғ тимненіс ӱртӱн айында 2017 чылда Санкт-Петербургта иртер чоннар аразындағы фестиваль-марығға чахсы тимненіп аларында полча. Сағамғы туста прай тоғыс, кӱс «Аяс» теелбек студиязының тилізіне пирілче. Ізенчебіс, мының мындар Фаина Ивановна Киштеева чылтызахтарынаң хада підӧк ле Хакасиябысты, чоныбысты чидіглерінең наа чиңістерінең саблап турарларына.